kubera izo ndero. Ni ibintu rero mwumva bifise umuzi kure, ariko igihugu gitegerezwa kwicarira batararemba hejuru bagashika ku muzi w'ibibazo. Urumva rero jewe mbona ni ikibazo gikomeye cyane, ubu buzima turimo ubu bugoye utuma twese turira. Nka jewe ndi umupatiri, umengo ivyo bibazo vy'indero, ivyo bibazo by'ubuzima igihugu kirimwo, abarundi turimwo, ucumengo ntibindaba. Kandi nanje ingaruka z'ivyo bibazo zimpitana zirankubita, kuko twebwe mu ndinganizo dufise dutungwa n'abo bantu nyene bariko barasinzikara cane. None abo barimu bagiye, abo basirikare bakagenda, abantu tukihebura, uwo mwiheburo nanje urampitana. Nta buzima bushoboka kuri jewe ivyo bibazo bikimeze uko. Oya. Donke ni ikintu gikomeye cyane. Hari igihe abantu uzabumva ngo none we kuri hanze ivyo bikora bakwiki, wewe kuri iki bikora bakwiki. Musanzwe ibintu biba mu Burundi biratwafekta twese. Mbo nkagenda umuntu wo mu diaspora amaze imyaka ishika 30, hafi 30 ndi hanze, mbo mfise ubwene gihugu bungahe, mfise passport ndi ngahe. Hari igihe kugira ngo ivyo ntacyo biturabako, ariko abantu bari hanze ivyo Burundi nabo birabaraba. Ukumbore uyu musenyeri ndamuvugiye yakavuga abapatiri biravafeta d'une manière d'une autre, ko igihugu wavukiyemo kenshi na kenshi nta kuntu ushobora kuba wararanduye imizi yose ku buryo atakintu ko yazigara. Abantu bafise mu mafamiye, iyo amafuta ariko arakogwa ugasanga yabakoze ko d'une manière d'une autre. Muri iyi en fait nuvuga ko ata famille nimwe itari affecté, itaba affecté na politique, n'ivyo vyo gupfungwa, n'ivyo vyo kwicwa, n'ivyo vyo kwirukanwa, bafectwa n'ibi vy'ubutunzi, kuko amafamiye iyakenye mama ndungikira ahandi ukeneye ko uhamagara mukagira iganiro, ahandi ugasanga bihebuye aho kuganira ibintu biryoshye binezere ngo uruhura gatwe kumvaho nakabamuroze nakabamwishe nakagenza uku nakabaramufashe. Aha nanjye ndapfunzwe maze iminsi mbona ama message menshi cyane, nkabona ngenda bigenza. Hari umuntu ariko arambwira ko ari mu gasho akiri nakuno bigenza ushaka abantu donka ama message uronka ariko abantu bariko baratakamba, kandi ubona ko ari muri besoin imwe iri urgent. Umwana yabuze se cyangwa se hari umuntu yigeze kumbwira ko papa we amaze imyaka ngaha apfunzwe kandi ataranacirwa n'urubanza, none nyina ubuzima bwabananiye ko abarihira amashure. Wumva n'umutima ukuriye ntunasinzira, abantu babaye abande. Donc umutima deja wo kuba uri umurundi, nuko umurundi akuze akwitura ko, nuko ushobora kurabata imbega muri kazoza ko abandi bafite ibihugu bizima, hagira igihe akaza gutemberayo akarelaxa kagorora imitsi. Nzoja kurelaxa mu gihugu kirimo intambara, kirimo ubukene, kirimo njyane, kitarimo amatara, kirimo amazi, kitarimo petrole. Mbega ko hari abantu iyo bashaje bakabona ati bon iburayi kwasaza ntivyoroshe, abantu benshi bagatinya ibigo by'abasaza. Aba baserape mu busanzwe nibaza ko ashobora kuba afise n'ubwene gihugu mu Butaliyani cyangwa ikindi gihugu, ashobora kugenda kisazirira. Mugabo ahitamo Burundi kubera ni environnement ari familier, urabona ko ashobora kuganira n'abandi basaza kugatumba n'ibiki. Mugabo usanga ubuzima buguma bumudogoya, aravuga ivy'igitoro, aravuga ivy'ibiyere, aravuga ivy'amabarabara, aravuga. Donc abo bantu baba mwegereye abona yuko batari ko baratunganirizwa, uca usanga uwo mwiheburo, uca usanga uyu mujinya twese tuwusangiye. Ndababaza cyane n'abantu menga ntacyo bibaraba ko pour une raison ou une autre. Mugabo neza ko harimo ikintu novuga cyo kutamenya, kuko nabo bari ku butegetsi wanashaka abantu bari ku butegetsi mu gihugu kizima bafita umutekano uhagije, bafite umutuzo mwinshi, ntabwo bakeneye abasirikare n'inkozi gaze bakikuje abayidagaduye, akamenya kandi ko umunsi yahavuye azokubahirizwa mu gateka kiwe kujya yubahirijwe abandi mu gihe atari ku butegetsi. Yari ku butegetsi plutôt, bigatuma abahanaho mu mutuze. Donc musanzwe vyafekta buri muntu wese, n'ubutaza ko bitamafekta birikora amafite gahoro gahoro, kandi umunsi umwe n'utarashikirwa azotinda ashikirwe. Trust me, sindabipfurije nabi. Mugabo mwe mwibaza ngo je mpagaze neza, nza abantu bari bahagaze neza iya quelques années, ubadaka kihagaze neza cyane, kandi murabazi ivyo ntawo bihisha, ivyo ntawo bidea.